Estadu Timor-Leste kondekora sidadaun estranjeiru na'in 15 ne'ebé kontribui ba estabelesimentu fronteira marítima. Estadu Timor-Leste fó kondekorasaun ba sidadaun estranjeiru na'in 15 ne'ebé fó kontribuisaun estraordinária durante prosesu estabelesimentu fronteira marítima Timor-Leste nian ho Austrália. Medalla ba kondekorasaun ne'e oferese direta husi Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Nobre Lahane, iha ámbitu han kalan hamutuk ho partisipante sira Dili International Conference kona-ba direitu marítimu, ne'ebé organiza husi Gabinete Fronteiras Terrestres no Marítimas Timor-Leste durante loron rua. Thank you to the president of, I used to say ITLOS, but I heard ITLOS. I don't know what is the right, for opening the conference. And my deepest thanks to the chair. You will be always chair, and commissioners of the Conciliation Commission, to my dear friend, Sir Michael Wood, and to the wonderful counsel and legal team that have supported us in helping to achieve our full sovereignty. Estadu Timor-Leste kondekora pesoál sira-ne'e bazeia ba Dekretu Prezidensiál númeru 39/2025, loron 9 fulan Maiu 2025, ho grau kolár no grau medalla Orden Timor-Leste nian. Estadu rekoñese servisu sira ne'ebé sidadaun estranjeiru hirak-ne'e presta ho sira-nia abilidade hanesan peritu legál, diplomata no profisionál tékniku durante prosesu istóriku konsiliasaun obrigatória Nasoins Unidas, inisiada iha abríl 2016. Husi sidadaun estranjeiru na'in 15 ne'e, na'in tolu nu'udar peritu iha parte legál, hanesan konselleiru seniór kona-ba lei tasi nian, mak simu kondekorasaun ho grau kolár Orden Timor-Leste nian. Profisionál na'in 12 seluk ne'ebé Estadu Timor-Leste kondekora ho grau medalla Orden Timor-Leste nian ba sira-nia kontribuisaun esepsionál. Tratadu entre Timor-Leste no Austrália ne'ebé estabelese fronteira marítima permanente asina iha fulan Marsu 2018 no tama iha vigór iha Agostu 2019, marka susesu signifikativu ida iha Timor-Leste nia viajen dezde restaurasaun independénsia iha 20 de Maiu 2002. Benvinda Ximenes, Simão Ximenes, GMN.